Déi landwirtschaftlech Kooperatioun Uewersauer, kuerz LAKU, ass zënter 2015 am Waasseranzuchsgebitt vum Uewersauer-Stauséi aktiv. D'LAKU ass eng fräiwëlleg Zesummenaarbecht vu Bauerebetriber aus der Regioun, vum Drénkwaasserversuerger SEBES a vum Naturpark Öewersauer. Hiert gemeinsaamt Zil, Prakteschen Drénkwaasserschutz mat der Landwirtschaft an ouni wirtschaftlech Nodeeler fir d'Betriber. Mir hunn dës Kooperatioun zesummen opgebaut, wëll de Waasserschutz ronderëm de Stauséi vu besonneschem Interesse fir d'ganzt Lëtzebuerger Land ass. D'Betriber, déi hei an der Regioun schaffen, hunn awer doduerch och vill méi Obligatiounen, déi och wirtschaftlech Abousse bedeiten. D'LAKU ënnerstëtzt dës Betriber mat praktescher Berodung an technesche Mesuren, fir dës Nodeeler auszegläichen. Zënter 2015 hunn d'Bauerebetriber ronderëm de Stauséi d'Méiglechkeet, duerch hir Memberschaft an der LAKU realistesch Léisunge fir technesch Schwieregkeeten op hiren Aker a Wisen ze fannen. Dës fachlech an zum Deel och finanziell Ënnerstëtzung huet an deene leschte Joren eng ganz Rei un innovative Léisungen ervirbruecht, déi mëttlerweil am ganze Land vu Betriber genotzt ginn. Et geet an éischter Linn dorëm, do wou et méiglech ass an natierlech do wou se verbuede sinn, op Sprëtzmëttel a synthetesch Dünger ze verzichten. Sou datt dës Saachen och nit an de Stauséi gelangen. Do brauch een Know-how an heiansdo och de Courage fir anescht wéi gewinnt ze schaffen, an dat dacks och mat ganz spezielle Maschinnen a Material. Mat der finanzieller Ënnerstëtzung vum nationale Waasserfong, vum Ëmweltministère, vum SEBES a vum Landwirtschaftsministère huet d'LAKU e breede Moossnameprogramm opgebaut. Si stellt hire Memberen technesch Léisungen, Berodung a Weiderbildung, Analysen a Feldversich an digital Outile fräi zur Verfügung. Dat ass eng wichteg an direkt Ënnerstëtzung fir eng méi performant a waasserschounend Landwirtschaft. Als privaten Entrepreneur steet een haut viru ville schwieregen Erausfuerderungen an et muss een als Betrib Ëmmer méi laangfristeg denken a plangen, fir gutt géint ekonomesch Krisen oder extrem Ëmweltaflëss gerüst ze sënn. An där spezieller Situatioun, déi mir hei ronderëm de Stau hunn, hëlleft äis d'LAKU, fir rentabel ze schaffen a weider gutt Liewensmëttel ze produzéieren. Datt hir Aarbecht heiansdo ganz schwiereg ass an och zu Spannunge ka féieren, dovu kann all Member ee Liddche sangen. 2021 huet en neit Schutzzonereglement fir d'Gebitt ronderëm de Stauséi nach eemol méi Obligatioune fir d'Baueren an deemno nach méi Erausfuerderunge mat sech bruecht. Awer déi gefestegt Zesummenaarbecht vun der LAKU weist hiren Notzen, well enger Verschlechterung vun der Qualitéit am Stauséiwaasser konnt entgéintgewierkt ginn. Et si komplex Virgäng, déi dozou féieren, datt Stoffer vum Feld ongewollt am Waasser landen. Eis Aufgab ass et, déi Zesummenhäng mat eise Memberen ze analyséieren a besser ze verstoen. Hei ronderëmt de Stausee schütze mer eist Waasser an dorop kënne mer houfreg sinn. Déi landwirtschaftlech Kooperatioun op der Uewersauer setzt sech an fir eng Zukunft vun der regionaler Landwirtschaft a fir geséchert Drénkwaasser fir eist Land. Si zielt dobäi op Är Ënnerstëtzung. LAKU, Eis Landwirtschaft, eise Stauséi, Äert Drénkwaasser.